Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтыб билдиребиз. Къарачай шахарда адамла солурча джангы парк ишлениб, хайырланыргъа берилгенди. Черкес шахарда хар джыл сайын да эл мюлк бла промышленность товарланы сатхан къачхы ярмарка ётдю. Бизни таулу джерлерибизде малчылыкъ бла кюрешген фермерле владимирский тяжеловозланы келтириб айнытадыла. Къобан районну Майское элинде джигит джашыбыз Диналаны Асланны сыйына аталыб, тхэквондо тутушдан эришиуле болдула. Къарачай шахарда сууну джагъасында адамла солурча джангы парк ачылгъанды. Бу сюжетибиз аны юсюнденди. Кёб джылладан бери Къарачай шахарны ичинде адамла къыйын ишден сора чыгъыб солурча, сабийле ойнарча, къартдан башлаб джашха дери скамейкалагъа олтуруб, табигъатны кирсиз хауасын солурча мадары болмай тура эди. Быйыл а Къарачай шахарны администрациясыны оноуу бла Теберди сууну джагъасындан узакъ болмай тюз джерде солуу паркны ишлегендиле. Аны ачылыу къууанчына республиканы правительствосуну администрациясыны къуллукъчулары да келген эди. Къарачай шахарда уллу парк ачылгъанды да, ол паркны да магъанасы, къралда конкурс болуб, ал конкурсну да тамаданы Рашид Борисбиевични буйругъу бла Къарачай шахар ишин да этиб кёргюзтюб, къралны ичинде биринчи орунну алыб, ма бу парк этилгенди. Аллах разы болсун, былайда ишлегенле да бары да джабышыб, бек ариу этгенле. Паркланы да этилген затланы магъанасы, былайда джашагъан адамла бош заманларында келиб, солуб, саулукъларын да тюзетиб, ма былай той этилсе, тойгъа къараб, кеслерин да тюбеб, иги оноулу этерге деб джыйылгъан этиледи да. Ол затла бу Къарачай шахарда тюл, бизни эллерибизде да барында этилиб барады да. Бу да бек уллу магъаналы зат болгъанды. Энди былайгъа келиб, къарт да, джаш да табигъатны эм ариу джеринде, кирсиз хауасында солуб, саулукъларына да, санларына солуу бериб, юйлерине кетерикле. Халкъыбызны джашаб тургъан джерини табигъатына бизге келген туристле, къонакъла бек сейирсинедиле. Ала бизге сукъланнганча, биз да аны багъалата билейик, сакълайыкъ, ариу кёрейик, кирсиз тута билейик дерибиз келеди. Тотчудан Ахмат Лепшокъланы Алихан Балхозов Олег, джангылыкъла. Къарачай-Черкесияны 2005 джыл 12 январьда чыкъгъан законуна кёре, льготалары болгъан адамланы документни чыкъгъан кюнюнден башлаб республиканы стоматологияны поликлиникасында хакъсыз тиш протезле салдырыргъа эмда алагъа ремонт этдирирге эркинликлери барды. Аны юсюнден бу бериуюбюзде айтабыз. Къарачай халкъны бушуу кюню 2 ноябрь джууукълашыб келеди. Ёмюрледен бери да джашаб тургъан джеринден зор бла, къартла бла, акъылбалыкъ болмагъан сабийлени кёчюрюб, Орта Азия бла Къазахстанны джерлерине къуйгъандыла. Анда къралыбызны аллында бир да бир терслиги болмай, 14 джылны азаб чегиб, ачлыкъдан, аурууладан 44 000 адамы къырылыб, ызына къайтхан адамлагъа реабилитация этиб, льготала бергендиле. 2 ноябрь джууукълашыб келеди, Къарачайны бушуу кюню. Адамланы энтда бир кере эслерине салыргъа излейик. Стоматология кёб джылланы льготный протезированияны баджарыб турады. Быйыл да этебиз. И къарачайлыланы кёчгюнчюлюкге кетген, анда туууб къайтхан, и реабилитированный къагъытны къолуна алгъанланы барын да льготный протезированиягъа чакъырабыз. Не тюрлю да джумушларын этерикбиз, къарарыкъбыз, сакълайбыз. Аллайланы республиканы стоматология поликлиниканы врачлары тишлерине хар къуру да къарагъанлай, бакъгъанлай турадыла. Бу закон биринчи джыл былай ишлемейбиз биз, ары дери да ненча джыл уже ишлеб турабыз. Къайдам, съёмный протезирование, коронкала, основной иши бесплатный барады. Къайдам, ол импортный материаллагъа кёзлери къарагъаннга, доплата этелле кеслери, а так иши да, материалы да бесплатный барады. Болушуп этип, къарап турабыз кесибизни. Врачны иши да бесплатный болады. Аны юсюне лечениясы да, удалениясы да бесплатный барады аллай адамлагъа. Но баджарыргъа кюрешебиз, джан аурутуп, кесибиз да, къайдам, кърал да, кесибиз да болушуп ишлеп турабыз. Политика репрессиягъа тюшген адамла, къазауатны заманында тылда ишлегенле, урунууну ветеранлары, аскер къуллукъну ветеранлары биргелерине паспортлары бла бирге льготалары джазылып тургъан удостоверениялары бла келирге керекдиле. Приёмгъа келип, тишлерине къаратып, консультация берген врачлагъа тынгылап кетерге боллукъла. Бу кабинет республикан поликлиникада 8 сагъатдан 5 сагъатха дери ишлейди. Шабат кюн бла иек кюн солуу кюнлелле. Адреси: республикан поликлиника, Черкесск шахарда, Горький атлы орамны 6А деген уллу мекямында орналыпды. Диналаны Алла, Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Халкъыбызда бурун заманладан келген малчылыкъ ишни къоймай, тёлюледен тёлюлеге атлай, тохтамагъанлай бардырадыла джаш адамла. Ма аллай джашладыла Сторожевой элден Акъбайланы Идрис бла Ахмат. Бу сюжетибиз аланы юсюнденди. «Ата сыры балада» деген айтыу керти болгъанына толу шагъатлыкъ этеди Къобу башы элден узакъ болмай, Акъбай атлы фермер мюлкню тутхан къарнашла Акъбайланы Идрис бла Ахматны джашау джолу. Аталары Магомет, джандетли болсун, эртде заманлада огъуна гитче джашчыкъланы къолларындан тутуп, сют фермала болгъан джерге элтип, атлагъа миндириучен эди. Ма алай бла джашланы малчылыкъгъа сюймекликлерин ёсдюргенди. Энди ма бюгюн а къою, тууары, атлары да барды. Идрисни баш окъууу да барды. Илму бла кюрешеди. Экономика илмуланы кандидатыды. Юристликге окъуйду. Алай а биз аны джашауу малчылыкъ бла байламлы болгъанын айтыргъа излейбиз. Къуру «Владимирский тяжеловоз» деген атланы юсюнден къысха айтыргъа сюе эдик. Аланы ол Россияны ичинден бирем-бирем излеп алай тапханды. Тап Орта Азиядан да келтиргенди. Энди аладан ол джылкъы къурай турады. Аны юсюнден айтады Идрис. Буланы Тюменден, Челябинскден, Кургандан джыйгъанма, бирер-бирер. Бирер джерден. Была эки мал бир джерде тапмайса, аз, аз, редкий порода болады да. Сибирден келтиргенме. Экиси советскийле, къалгъаны Владимирский тяжеловоз болду. Атны сюйсенг, анда джыйып бараса да, къарачай атланы талай этгенимде, былайда бир джылкъы къурайым деп, интересге келтиргенем. Джашаяллыкъмыла, тюлмюлле, тышындан келгенлени юч-тёрт мал ёлюп къалады былайны немесин, хауасы джарашмайын. Къалгъанла джарашдыла да, былайда туугъанла уже иги боладыла. Уллу атлалла, кючлю атлалла. Джокъду уже, была хазна табарыкъ тюлсе, сора былай сохранить этейим деп, кесимча келтиргенме. Ну, буланы ишге, затха къошсанг, была неге джарарыкъла, былайда, бизде капна тартыргъа, къайдам? Огъай, энди бусагъатда тракторла болгъан джерде капна бла неме этерик тюлле. Кесиме просто сюйгенде къурагъанма. Буланы къарачай атлагъа къошсанг, ала уллу да боладыла. Алай болса, къарачай атланы къарачайча тутаргъа сюеме. Была да кёз туурада былай. Уллу малла, айбатлы малла. Мийикликге метр 80-ха, затха дери баралла. Къарыулары да кючлю болур. Ауурлукълары тоннадан артыкъ болгъанлары болады. Къарыулары кючлюдю. Сёз ючюн, бу бизни эл мюлкде не затыбызгъа джараргъа боллукъду? Отун ташыргъа, къайдам, баш этерге, огъесе башха затлагъа. Же арбагъа джегерге да боллукъ болур. Энди чеккен, сёз ючюн, былай Владимирский тяжеловоз 24 тоннаны, джюкню орнундан тепдиргенди. Байталланы, 9 тоннаны тартмагъан байталны браковой эте эдиле. Этсенг, этерге боллукъду не затда. Энди этмейбиз бусагъатда, была. Кеслерича айланалла. Ансы рекорд 24 тоннаны тартхан таджир. Арбагъа джексенг, бизни атланы бир тёртюсю тартхан, тартырыкъды. Была ариу маллалла да, бир джаны бла тынч, рахат маллалла. Адамла ары чапхан джокъ, бери чапхан джокъ, бери ургъан джокъ, ары этген джокъ. Арбагъа, затха джексенг да, акъыртын баргъан, къайдам, эл мюлкге джарагъан затла. Джаратханнга джарайла. Джаратханнга джарайла. Беремисе сен кишиге, къайдам, аллай бармыды? Огъай, алгъынчы аздыла да, сатмайма быланы. Кесим пока къурай турама, сатханым болмагъанды. Юретгенинг да? Юретгеним, минерге юреннгендиле бир тагъайла, минерге джарамайдыла, асыры рахатдыла. Джегип кёргеним болмагъанды. А мындан ары уа энди къаллай муратынг барды муну? Мындан ары буланы бир эки-юч джылкъы этер акъылым барды. Ауур малла, алайгъа къурасанг да, нетсенг да, джарарыкъдыла. Сёз ючюн айтыргъа, ма алайда уллу ат барды, анга ненча джыл болгъан болур? Ол акъджалгъа. 10 джыл, 11 джыл алай болгъанды. Ючлю, тёртлю тайла да болдула. Ючлю, тёртлю былайда барды, ала уллу болуп къалалла. Буланы 2 джыл болгъаны, бизни атланы 5 джыл болгъандан эсе уллу болуп кетелле. Кёрюнмейле ансы, былайда барды, ючлю, тёртлю да барды. Кёбюсю джаз туугъан тайла. Энди мындан ары Аллах этген муратынгы берсин. Сен да буланы кёп этерге деп тура эсенг. Аллах айтса, этерикме. Адам сейирсинирча керти уллулукълары, ауурлукълары бизни таулу джерлеге джарашханы сейирди. Идрис аланы тутуп арбагъа джекмесе да, отун, агъач тартмаса да ала бла. Быллай ишлеге атны джарагъаны бусагъатда техниканы заманында да джашауда кесине орун алады десек, джангыллыкъ тюлдю. Къачмай, юркмей, сабыр, адамны айтханын этген атланы багъалары да уллуду. Алайды да, Акъбайланы Идрис атчылыкъны, малчылыкъны гитчеликден сюйгени белгилиди. Бу малладан сора да аны адам сейирсинирча ийнеклери, къарачай атлары да барды. Аланы юсюнден а аллыбызда кюнледе толусу бла хапар айтырыкъбыз. Тотчаланы Ахмат, Муков Марат, «Джангылыкъла». Джылдан джылгъа республиканы экономикасы, аны байлыгъы ёсюп баргъанын къач айлада республиканы аралыкъда, башха шахарлада да болгъан ярмаркала билдиредиле. Озгъан айыкъда Черкес шахарда болгъан ярмарка да анга шагъатлыкъ этеди. Андан толуракъ бу сюжетибизде айтабыз. Бизни республикабыз малчылыкъ бла, джерчилик бла да байды десек, джангыллыкъ тюлбюз. Анга шагъатлыкъ этген ма быллай ярмаркаладыла. Къачхы кюнледе джерден алгъан битимлени, малчылыкъны продукталаны къайсы бирин да кёрюрге боллукъду бу ярмаркада. Хар ярмаркада келебиз, мадарыбыз болса, ий сатаргъа кюрешебиз, бирер машинаны бошайбыз, Аллах айтса. Ёсдюрюрге кюрешебиз, къайдам, биз да Тебердиде къуру къобуста бла кюрешебиз да. Быллай сатыу-алыугъа къуру бизни джерледен болуп къалмай, Ставрополь, Краснодар крайладан да келип, адамла эл-мюлк продукталарын кёргюзедиле. Сёз ючюн, столлада Адыге Хабылны терек бачхаларында ёсген алмала, кертмеле, Зеленчукдан гардошла, къапла, быхыла, Къарачай райондан эт, сют, джау, бышлакъ, дагъыда аны кибик башха затланы кёрюрге боллукъду. Балны уа чибинле къайсы бир районда да джайгъандыла. Адамла келип, ашны, сууну сайлап, джаратханларын базар багъадан эсе учуз алып кетедиле. Ярмарканы ача, республиканы эл-мюлк министри Боташланы Анзор малчылыкъда, джерчиликде уруннганлагъа уллу бюсюреу этип, мындан ары да уллу джетишимле теджеди. Одним из основных целей Министерства сельского хозяйства является вообще обеспечение товарной безопасности России, в частности региона. Для увеличения сельскохозяйственной продукции в регионе реализуется ряд мероприятий, направленных на увеличение там производства овощей, фруктов, молочного и мясного скотоводства, также увеличение мелиоративных земель, ну и так далее. Этот год объявлен по указу главы Карачаево-Черкесской Республики Рашида Борисовича Темрезова годом развития промышленности. Мы постарались организовать совместно с Минпромом участие порядка 200 сельхоз и промышленных производителей качественной продукции на данной выставке. В основном здесь принимают участие наши с региона сельхозтоваропроизводители. На сегодняшний день мы можем себе это позволить. У нас хорошо развивается на сегодняшний день развитие мясного и молочного скотоводства, не говоря уже о фруктах. На сегодняшний день заложен более 1000 гектаров интенсивных садов. Ну и также, конечно, принимают участие наши соседи, это из Ставрополя, из Кабардино-Балкарии, а также из Краснодарского края. Къалгъан джылладача болмай, быйыл ярмаркада юс кийимле, аякъ кийимле да, аны кибик, къысхасыча алып айтсакъ, дженгил промышленность товарланы да келтиргендиле фирмала. Ярмаркагъа келген адамланы кёллерин кёлтюре республиканы артистлери концерт кёргюздюле. «Биз биргебиз» деген лозунг бла Украинада спецоперация да бардырылгъан аскерчилени кёллерин кёлтюрюрге деп письмола джаздыла, продуктала джибердиле. Ала кёп турмай аскерчилени къолларына тюшерикдиле. Халкечлени Зумрат, Мыхцы Артур, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Украинада бара тургъан спецоперацияда джигитлик этиб джан берген Динаваны Маратны джашы Асланны сыйына аталыб, Къобан районну Майское элде тхэквондо кюрешден эришиуле болдула. Андан бу сюжетибизни беребиз. Бюгюн Майское элни орта школну аллында Диналаны Асланнга салыннган мемориал къанганы къатына кёб спортчу джыйылгъанды. Ала Асланны сыйына аталгъан турнирге къошулургъа деб келгендиле. Аслан кеси да гитчеликден спорт оюнланы бек сюйгенди. Эришиуледе алчылыкъны алыб тургъанды. Бюгюн а бери къуру Къарачай-Черкесиядан болмай, Ставрополь, Краснодар крайладан, Пятигорск, Черкесск шахарла бла Суворовская станциядан да спорт школада тхэквондо деген спорт кюрешден юрениб тургъан джашчыкъла бла къызчыкъла да келгендиле. Аланы аллында школну директору Лючана Сторожакова Асланны окъуу бла джашауну юсюнден хапарын айтды. Эришиуледе уллу джетишимлеге теджеди. Диналаны Асланнга мемориал къанганы салгъан заманда бизни Къарачай-Черкесияны телевидениясыны корреспонденти Мыхце Артур анга атаб назму джазгъан эди. Аны Кёбекланы Камила окъуду. Ты прости меня, милый друг. Я вернусь, но не в этот раз. Путь домой стал длинней на круг. В нашу засаду попал спецназ. Мы подмоги всё ж дождались. Только я чуть не сдюжил. Жаль, сорвалась водопадом вниз безутешна твоя печаль. Я иначе, пойми, не мог, не оставил в беде ребят. Нет к победе других дорог. Жизнь отдать брат за брата рад. Жаль, не я тебе расскажу. Вновь за мужество взял медаль. Ты прости, что теперь гляжу свысока, неподвижно, вдаль. Эришиу ачылгъандан сора спортчула школну кенг залына кириб, кеслерини эришиулерин башладыла. Черкесскеден, Эссентук шахарладан, Суворовская станциядан 50-ден аслам 5 джылдан башлаб 14 джылгъа деричи сабийле келиб, 13 тюрлю ауурлукъну категорияларында 11 группа къураб, кеслерини усталыкъларын кёргюзюб башладыла. Мен бек ыразыма ма бу турнирни организовать этген спонсор да, неме, Халкечев Рустам Азаматович. Ма бу школну директор, Майский школну директору. Ма бу келген адамлагъа бек ыразыбыз. Ма, значит, ма бу соревнованиялада кеси да спортсмен эди. Спорт бла кюреше эди, бокс бла. Манга посвящать этгенинге, немеге, бу келген адамлагъа барысына бек сау болугъуз. Эссентукдан да келгенле, Черкесскеден да келгенле, ма баягъы турнирде. Аслан бу школда окъуб бошагъандан сора юристликге окъуб диплом алгъандан сора да аскер къуллукъгъа кетеди. Андан къайтыб келгенден сора аскерчиликни джаратыб, контракт аскерлеге къуллукъ этерге киреди. Украинада спецоперация башланнган кюнден огъуна ары кетиб, къралыбызгъа джаулукъ этиб, миллетни тынчлыгъын бузгъан неофашист аскерлеге къаршы турады. Озгъан джыл июнь айда баргъан къаты урушлада джаралы да болуб, юйюне солургъа да келген эди. Алай а кёб да турмагъанлай, джаралары да сау болгъунча ызына кесини аскер бёлегине кетиб, къаты урушлагъа киреди. Этген джигитликлери ючюн ол Суворовну «Ёткюрлюк ючюн» деген медалына тыйыншлы болады. Алай а къазауатда окъ кишини айырмайды. Аслан ачы сермешлени биринде джигитлик этиб джан береди. Аллах джандетли этсин. Къралыбызны эм уллу сыйы болгъан Орден Мужествогъа тыйыншлы болады. Къралыны аллында борчун толтургъан, джауладан артха турмай урушха кирген джашны джигитлиги ёсюб келген джаш тёлюге юлгюдю. Аны туугъан элинде джашла, къызла да атын унутмайдыла. Халкечланы Рустам а ма бюгюн бара тургъан турнирге спонсорлукъ этгенди. Сау болсун. Кёбле анга джюрек ыразылыкъларын билдиредиле. Бюгюнлюкде да спортну сюйген адам аны аты бла этилгенди да, ма бу болгъан джыйылыу, аланы этген адамлагъа да Аллах саулукъ берсин. Аллай затланы унутургъа керек тюлдю. Къайдам, атасына, анасына тёзюмлюк, атасы, анасы да саулай, семьялары бир да махталырча, махталып, с большой буквы, орусла айтханлай, аллай адамла. Къайдам, аллай адамларыбыз кёп болсунла миллетибизде, жаш тёлюде. Кеси да спортну сюе эди. Къайдам, ма бу чурумну да аны аты бла этгенле да, жыйылыуну, алагъа да бизни элчибиз Руслан Халкёчев, Азаматны жашы, Аллах саулукъ берсин, аны да ма быллай иги жумушлагъа айланып, жумушлары къуру да аллына айланып барырча Аллах этсин. Быллай кюнлери кёп болсун барыны да, ма быллай игиликге, къууанчха жыйылгъан болсун муратлары. Жаш тёлюге ол примерди. Къайдам, ма тышындан да кёп адам келгендиле. Ала да къуру суратына къарап да окъуйла, суратында жазылып турады, не къалай болгъан, окъугъан да этеле, махтау да береле, быллай адамларыбыз кёп болсунла деп. Къайдам, жаш тёлюге бу уллу примерди, бек махтау этгенлеге разыбыз. Эришиуле талай сагъатны бардыла. Къуру жашла болуп къалмай, къызла да къаты кюрешни бардырадыла. Жигитлеча сермешедиле. Алчы орунлагъа ие болгъанлагъа махтау грамотала бла саугъала бердиле. Турнирни чемпионлары «За волю к победе», «За лучшую технику», «Приз зрительских симпатий» дегенча саугъаланы бердиле. Майская элден Анна Фетисова эки алчы орунну алды. Асланны анасы Людмила хорламлы болгъан сабийлени талайына кеслерине спорт кийимле алырча сертификатла да берди. Черкесскеден Орусланы Али бла Данайланы Керим да биринчи орунланы алып, чемпион атха ие болдула. Сабийликден, гитчеликден спортха юйреннгенле бла бирге саулукъларын бегите, санларын чыныкъдырадыла. Быллай эришиуле аланы патриотларын да кёлтюредиле. Диналаны Алла, Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Жангылыкъла». Хурметли жамагъат, биз муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къачхы кюнлени кечелери сууукъ болса да, кюнлери жылыдыла. Орта тергеу бла кюндюз 15-16 градус, кечеле да 8-9 градусха дери тюшедиле. Тау районлада уа сууукъла узакъда болмагъанларын билдиредиле. Кюндюз кёкню булут басса да, ачыла, хауа 12-15 градусха дери жылынады. Тауладан сууукъ аяз уруп, кечеги хауаны 3-4 градусха дери тюшюрлюкдю. Сууукъ боллукъду. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе кёкню булут басып, кюндюз хауа 17-18 градусха дери жылынныкъды. Кече да 10-12 градусдан тебен тюшмей, жылыу сакъланныкъды. Ыйыкъны аягъында хауа болум тюрленндикди, жауунла да боллукъдула. Аны себепли таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.